Hallo ti, benvegni tiel Minisguard. Boah, quel toffi aber schon sec. La primavera vessi bein da fradar da fluras, plantinas e past. Perquei vo aber quel cheu. Haha. Oh, bia meglier. Na, aber hey, serrai quella fenestra, bitte. Quasti forse schon realisau las davosas jamnas. Las puras ed ils purs van a better ghela e grascha ed el bien fried della primavera, co che ei definitiv tut zatgi auter. Poh. Aber la ghela grascha è fetg impurtonta pels praus e per mirar tge avantatgs ch'ellas han, havein visitau ina famiglia a Falera. Tiels Winzaps en stalla dat ina massa da far. Laurin, Emily e Gina miran pil beinstar dils animals sil puresser. Surtut las vaccas maian ina massa fein. Per nutriment drova las vaccas per dar ina massa latg e per furnir carn. Denton è per producir quels cheu. Ina massa buatscha. El cac ed el pèsch dils animals vegn buc simplamain betg naven. Quel rimnan e drovan els per che detti savurus pasts sillas pastiras. Mo nua mettan els propi tut quella miarda? Sil pesch va lu il flüssig va lu ella ghella e tschei va ella grascha. Pesch e cac e ghela e grascha, tgei propi tgei? Sulet ch'jeu sai è che tut freda empau stregn. Grascha ei quei cheu che ei halt immer mo cac cun strom e la ghella ei aschia pesch cun aua, aschia che ei sco cheu ein pli liquid. Ins vezza halt er bein. E la sora Gina ei vida rimnar ensemen el cac dils ponis Carlos e Stormy. Rimnau vegn il cac da differents animals sil puresser e quels setschentan lu tuts sin quei lidimé. Quei cheu ei il cac dils ponis. Cheu vegn l'alv e las glinas. Quei grond strom, quei mund strom ei dallas vaccas ed quei mund cheu davostier ei dallas nuorsas e dallas cauras. Anavos en stalla. Cheu dess ei segir lavurs che fussen pli bialas. Il pli bugen steh culs vedials. A quest auter halt tier. Per ch'els dus stoppien buc far tut persuls, survegnan els sustegn dad in bien fumegl, el tauscha ghela. Ina maschina che tauscha automaticamein il cacapesch ord stalla. Mo mira, cheu serimna ina massa grascha e ghela. Alla fin della stalla sfundra la ghela ch'ei liquida el foss da ghela. Quei che resta ei la grascha che setschenta lu sil lidimé. Sch'eia vegn separau ghela e grascha. Per engarschar il prau truein nus oz mo la ghela. Quella sesanfla en in grond foss da ghela sut la stalla. Tras ina pintga ruosna vesin nus la sosa brina. Cheu aschi gas che buc buns. Sch'ins stattan cheu, lu vegn ins pli probabelmein buc pli no e lu mierins. Quei vul dir da dar fetg adatg entuorn il foss da ghela. La ghela vegn sco emprem turgiada dad in mischedader. Il foss ei semplenius duront igl unviern ed ei ussa bein pleins. Nus vein plaz per 400 cubics ghela e quei ei circa 110 da quels fass. Tgei massa, a quei vegnas ti da reparter tot. Quei mettein nus ora la primavera ni la stad suenter l'emprem tagl. Cun ina pumpa ed in grond uder vegn la ghela pumpada el tanc dalla maschina. Sche lu, ghela marsch! Tu stos uss serrar giu. E schoc vai suro. La lavur drova empau concentraziun. Scheisse. Il problem è che nus essan cheu memia ault e cheu memia bass ed uss poi buc trer enavos. Quei vuol dir che dat uss gronda purscheria. Ui, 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 ui. Tgei miarda! La gronda part dalla ghela ei segira el tanc e prompta per vegnir repartida sil prau. Il past spetga schon vess sin quei bien nutriment. Mo daco ei ghela e grascha insomma schi bien pel pastg? Per che pastg e flura san crescher sco ei s'auda, drovan ei differentas caussas. Glisch, aua che beiban cullas ragischs e per la fom drovan ei in gas or dall'aria, schinumnau CO2. Per denton saver crescher aunc pli fetg, drova il prau aunc in per autras substanzas, a quellas ein denter auter ella ghella ed ella grascha. Cu la pura va a better ghella a grascha, selavuran quellas lu giuaden el prau ed aschia tier las ragischs dils pastgs e dallas fluras, a lezza san lu tschitschar viado il nutriment ch'ellas drovan per crescher pli spert, ferm e savurus. Mmm. Cheu sil prau dals Winzapts ei grascha che già ei schon daditg cheu. Also cheu ei la grascha da tschel atun ed ins vezza cheu aunc in tec il strom. Aber sch'ins freda ei, il freda gnanca senza grascha, ei schon sco tratsch. Tgei cool! Oder grascha daventa poi er tratsch. Tratsch che vegn ussa aunc ina ga bugnaus cun ghela per che detti propi savurus past. Grascha e ghela toffa peia buc mo, mobein ha ina impurtonta funcziun ella natira. Senza ella vegness las pastiras buc schi bi verdas ed ei dess pli pauc da megliar pels animals. Con nus vegn gest viu va il pur Serafin cunzun la primavera a better ghela ed atun a better grascha. Denton, tge importa quei schon cu ins betta ghela e cu grascha? Ni? Igl è primavera e la pura Arina va a better ghela. Quei per ch'il past survegn puspei il nutriment ch'el ha buc giu duront igl unviern e po crescher spert, ferm e savurus, tochen che las vaccas van a pascular, ni ch'i vegn pli tard fatg fein. Il pur Mattia va era a better ghela. El betta denton è aunc grascha. Mmm. Daco fa Arina buc quei? Detg sempel, mintgin sa fa quei sco ella ni el less. La differenza? Damai che la ghela è liquida, sa lavura ella immediat ella tiara ed il pastg sa tschitschar ils nutriments impurtonts dalla ghela. Schia è il prau suenter gnanc in meins pronts per las vaccas. Auter tier la grascha. Lezza è pli schetga, dira e giai en pli gronds tocs il prau. Ella sa lavura mo plaunsieu el pastg. Ella drova silmeins dobel schi ditg sco la ghela. Quei munta, sche las vaccas van lu miez primavera sil prau, fuss quel aunc plein grascha a quei gustass naturalmein insomma buc. Perquei bettan las puras ed ils purs la primavera mo ghela leu, nua che las vaccas van a pascular. E sils praus, nua ch'els fan mo fein, leu bettan ils biars omisdus. Pertgei sin chi ei da rischlar, ei ella grascha selavurada el prau ed ei po da fein da buna qualitad. Alla stad, suenter che ei vegniu fatg fein ed avon che las vaccas vegnan giu dad alp, vegn puspei bess ghella. Daco? Exact per ch'il pastg possi crescher tochen che las vaccas vegnan puspei a pascular el vitg. Mo tgei eisi ussa culla grascha ch'ei buc vegnida bessa sil prau la primavera alla stad? Lezza vegn cunzun duvrada igl atun. Suenter che las vaccas han pasculau a fin, van Arina e Mattia puspei a better ghella a grascha. Quei per ch'il prau sa tschitschassi tut il nutriment ellas ragischs avon igl unviern. A lu la primavera cu tut entscheiva a flurir, sa il prau senutrir da quels nutriments ord las ragischs. So, a forsa has ti è schon realisau quei sistem. Igl ei in pign agen ecosistem. Las vaccas maglian pastg, fan cac, a quei cac gida che las vaccas han puspei bien pastg ch'ellas sa migliar. Cool, ni? Pia l'autra ga che ti vas giuadò ad i toffa duront che ti dat ballapoi, cu ti vas a scola ni cu ti vas zenua cun velo, patratg enavos vi da quei mini sguard e tge bunas qualitads che la ghela alla grascha han insumma. A quei sei schon stau dal mini sguard a quella finiastra cheu? Je, quella resta serrada per oz. Tschüss, fai bien, tochen gleiti. Oh, finalmein, ja, mega.